phrases parents always say to kids in Indonesian language. Frasa orang tua selalu katakan kepada anak-anak dalam bahasa Indonesia. Be quiet. Diamlah. Diamlah. Be careful. Hati-hatilah. Hati-hatilah. Be honest. Jujurlah. Jujurlah. Tidy up your room. Rapikan kamarmu. Rapikan kamarmu. Do your homework. Kerjakan PR-mu. Kerjakan PR-mu. Turn the TV off now. Matikan TV-nya sekarang. Matikan TV-nya sekarang. Close the door. Tutupkan pintunya. Tutupkan pintunya. I am not kidding. Aku tidak bercanda. Aku tidak bercanda. Did you do this? Kamu lakukan ini? Kamu lakukan ini? Call me later. Telepon aku nanti. Telepon aku nanti. No running inside the house. Jangan lari-lari di dalam rumah. Jangan lari-lari di dalam rumah. Brush your teeth before you sleep. Sikat gigimu sebelum kamu tidur. Sikat gigimu sebelum kamu tidur. Wash your hands before eating. Cuci tanganmu sebelum makan. Cuci tanganmu sebelum makan. Can you help mommy? Bisakah kamu bantu mama? Bisakah kamu bantu mama? Wait for me. Tunggu aku. Tunggu aku. Let's sleep. Ayo tidur. Ayo tidur. Go to bed. Sana tidur. Sana tidur. I love you. Aku sayang kamu. Aku sayang kamu. Do not worry. Tenang saja. Tenang saja. Do not be afraid.
Jangan takut. Jangan takut.